chi, mae'r cylch gwartheg yn prysuro y bore yma. Mae'r gwartheg godro yn dechrau gwneud I ffordd fewn i'r adrannau gwahanol, a fyddwn ni'n rhoi sylw wrth gwrs i'r gwartheg godro yn hwyrach mlaen y bore yma. Ond ar hyn o bryd, I ni gyda'r Biff Masnachol. Ail ddosbarth y bore sydd yma. A mae'r pwysau yn cynyddu o ran y gwarthegau hefyd. Ar ysgwydder beirniad sydd Declan McKenna o Ogledd Iwerddon a Dai Thomas o Lanwnen sydd da fi'n gwmni o hyd ar gyfer y dosbarthiadau yma. Yr ail ddosbarth, fel wedes I, Dai, beth am y dosbarth bach? Y dosbarth bach yma, beth chi'n meddwl o'r safon yn hwn? Sa'n meddwl bod y safon fel y clas cynta, welwn ni, ond fel mae'r dam yn y fwy o seis, so nhw'n quite mor sweet felly. Ond dosbarth da wedi ni. Di, mae'n ddosbarth da fel wedwch chi. Ac maen nhw'n cerdded o gwmpas nawr, mae wedi cael cyfle i'w gweld nhw. Ac mae yna liwiau amrywiol yn y dosbarth yma, heffrod coch I gyd oedd yn y dosbarth cynta. Ond heffrod du, heffrod coch, mae yna un froc yma fyd yn does ar y pen, yr un dryma yn y dosbarth yma. Ond tipyn o waith o flaen y beirniad yn y dosbarth bach yma yn does. Sech chi'n I sgidiau fe nawr, Dai? Le byddech chi'n mynd? Fi'n licio trisiad froc. A fyne, yr un fwyaf yn y dosbarth yma. Fi'n gwybod bod ni'n fwyaf. Mae wel yn trisiad compact iawn. Lled nes yn iddi. A mae wedi'i wneud lan yn dda. Ydy, mae wedi. Mae yna bwer na fyd yn does, am heffer mor ifanc. Yr heffer fach wen yna yn pwyso 422 kilo. Cario'r pwysau'n dda. O, dim ond wedi dod mewn i'r dosbarth ma, ynddo fe. Ond wedi tynnu'r heffer fach ddi fewn i'r safle cynta ma fe. Mae'n stico ti deip, bydd ni'n cael rhyw syniad nawr yn dyn o'r hyn mae'n hoffi. Mae'n lwco heffrod bach mwy sweet falle, mwy compact fel byddwch chi'n gynharach yn dwi. O'n mae'n edrych yn debyg nawr. Mae'r trisiad froc yn trydydd. Wedi tynnu cwci mewn i'r safle cynta mae e. O, trisiad... So at the far end of the cattle ring we have the Dairy Shorthorns. Ffodol Farm. Yw 3337. Dim wedi clywed am yr enw rioed. Ond I chi nabod y boi sydd yn arwen yn iawn? Robin Roberts. Mae'n gwybod beth mae'n neud. Robin yn ŵr profiadol iawn wrth gwrs yn dywe. Ni wedi gweld yn ennill yn y ffair eaf. Mae'n gwybod beth mae'n neud. A wedi gwneud job dda hefyd. Wedi teithio lawr o Sir Fôn. A braf I weld e, mae'n sioe fawr eleni. Mae hwn yn effer fach neis iawn. Siapus iawn ydw I. Sweet iawn. Corff neu teidi. Trisiad o hyd da. Pan mae'n dod i'r gwartheg masnachol yma, Dai, mae'r gair a'r term sweet yn cael ei ddefnyddio tipyn I bobl adre nawr. Beth ydyn union yw sweet ac I fyny gwedwch wrthai beth ych chi'n meddwl o'r sweet te? Beth yw ti fan y wylo pan ti'n wylio minio? Iawn, wi'n gwybod beth chi'n meddwl nawr. Gadw ni ddim yna. Ateb da, Dai, ateb da. Mae hwn yn sweet iawn felly. Mae'n dal I ffen yn dda. Ddwy cynta eitha debyg I weld o'n fan hyn. Ydyn maen nhw o ran teip. Ond Declan McKenna'n cael un edrychiad bach arall. Mae yn crafu pen nawr, mae fe'n edrych ar yr un. O na, mae'n hapus. O, ni'n mynd siŵr os oedden ni wneud rhyw newid bach, ond na. Robin Roberts felly'n arwen cwci yn ennill yr ail ddosbarth bore yma i'r heffrod. A fydd wrth gwrs yn mynd mlaen I bencampwriaeth. Biff Masnachol yn hwyrach mlaen heddi. Llongorchiadau mawr iddyn nhw. Ac Dai am y tro, diolch I chi hefyd. Diolch yn fawr. Os oes da chi unrhyw bobl I weld. Wel, Robin Roberts o Sir Fôn, llongorchiadau. Wi dda iawn, siwt I chi? Da iawn, diolch yn fawr. Beth yw hanes yr heffer o'ch yma? Heffer 11 mis oed I magu adre gw.
Lim ydi, allan o lim blwg fiwch lle. A wedyn, mae wedi dod efo ni. Di gwneud y job heddiw ar y funud. Felly dy heffer di, ond ti yw fodol ffarm felly fe? Ie, rydyn pam maen nhw wedi rhoi enw'r ffarm lle, enw'r obel er, dwi'n gwybod. Achos o'n i a dau yn meddwl, pwy yw fodol ffarm? O'n i'n abod ti'n iawn, o'n i wedi gwybod nawr felly. Ie, maen nhw wedi rhoi enw'r ffarm i lawr ar y beth wedyn. Dim bwysig yw, dim bwysig. Llong farchadau mor iawn i ti. Mae'n heffer arbennig iawn, siapus ti, ond dy pob lwc i ti. Yn gapwraeth ysblaen. Diolch yn fawr. Good room width.